ZTM Sabbath School panel ana ve jinga, ana ngailha jing ho jouse, amasapen in Pakai Jesu Christa min in chibai kahin bol e. Simmun abanban cha ini jil khom jing uva hung chal toh lhonin, tuni jong simmun nukhah pen, tu first quarter a dinga achaina pen, simmun 13 na hung kilhung thei tan. Ahinla tuni hin stadium muna simmun pen hi ahung kibol thei tapon. Ajeh chu tulai thusoh iheuvin natna gimnei jat chom chom hisi ho alan jeh in mi jouse ikikulkhup tauvin. Hichun camera mangcha in, in mun cheh le itouna mun cheh a ngai thei dingin ahung kibol in, ken jong kaumna muna pat a chu record kahin bol in, simmun 13 pen hi phat chomcha in jil diuvin kahin deisah in. Hichun thanom tah le kipah thanom a, ini vet uva ini ngailhah kit diuvin Pakai min in kitem in na. Ipi jongle phat kinom sot lou hel in, isimmun uva ini lut kit tahih tiuvin. Tuni simmun 13 na hi vutvai a kon ahsi gei atin. From dust to the star ati hi English a chu. Masapen in ilungchim chang u ngalut ngal kit hitiuvin. Daniel bung 12 chang 3 na hitin kisei in. Hichea koi hileu, aching athem ho chu van thamjol vah banga vah diu, mihem tamtah adih lama heidoh ho jong chu atonsot tonsot geiya ahsite banga vah jing diu ahi. Pathen in athutheng sina phatthei eiboh peh hen lang. Daniel bung 12 na hi Daniel lekhabu hin jil lah uva dinga bung achom pen ahin. Hia chu bung achom pen hijongle apoimo pen le amugil pen khat jong chu ahung hi kit in achaina pen hi. Ajeh chu gal kisatna nukhah pen mong mong chu ahitai. Daniel lekhabu in jil ho jouse chu pagans king itiu, Pathen helou leng ho min ngen ahin phah a bung ho chu hung kipan ngen ahi. Hiche tobanga hi tuni Daniel bung 12 na pen jong hi prominent figure itiu, mi min chetah khat hi amin phah a, asimmun chu hung kipan kit ahi. Hichu Michael itiu pen hi hung hi ding ahi. Hia chu hiche Michael hi koi ham tiu chu ini sim diu ahi. Amasapen in, Daniel bung 12 na chang 1 apat in sim inge kati. Hiche phat hile namite chunga thunei a pang, lengchapa loupi pen Michael chu kipatdoh intin, chutengle gentheina phat khat hung lhung ding ahi. Hitobang phat hahsa hi mihem jat hung dong apat hiche phat geiya sohkha lou lai hel ahi. Hijongle hiche phat teng hile namite chu kihuhdoh tei diu ahinai. Lekhabua min kisun jouse chu aboncha kihuhdoh teitei ding ahi. Hichan chu sim ta ding kating, Pathen in athu sina phatthei boh peh hen lang. Chang 1 na chu sim teng ahile hitin kipan e. Hiche phat hile namite chunga ati na. Hiche phat hile ati. Hiche phat hile ati pen hi Daniel bung 11 chang 40 apat 45 na akisei phat kichaina atia thilsoh ding pen asei pen toh chu hung kijom ahi. Hia chu hiche phat kichaina phat teng chule atina ahi. Tia pat ahung kipan ham ti teng ahile, kineopa thaneina kichai jou, 1798 AD kum jou apat a Jesu Christa hung ding gei hi phat kichaina chu atia min vo ahi. Daniel bung 11 ijil nauva chun, hiche sahlam lengpa le lhamlam lengpa chungchang ijil nauva chun, sahlam lengpa chu papacy ahidan isei tauve. Lhanglam lengpa chu ahile, ngeidan jat chom chom tamtah aumin, guilhung nailou tamtah um jeh in, ngeidan tamtah sei jong aumin, Islam religion ham, ahilouleh ajat chom chom atheism ham, ti tamtah ngeidan um e, Adventist scholar lah jinga jong. Ipi chu jongle athupi pen chu, sahlam lengpa Little Horn thaneina chu ache jom jing, tua hi ache jom jing, sakho jouse ama thaneina hung kipunkhomna ding phat, hiche phat kichai tengle chun, Michael hung dingdoh ding dan thu chu asei. Ama hi mite chunga thunei a pang Michael ati e Bible chun. Hia chu hoitah a ivet teng ahile hiche Michael hi koi ham iti teng ahile, mi tamtah chun hiche prominent figure iti pau hi vantil meimei dan in alauvin aseiuvin ahi. Hijongle hiche hi Bible chu a context hoitah a ivet teng ahile, chuvang hi vantil meimei hilouvin, hiche hi Jesu Christa ahi ti chu kichehtah a kilang ahi. Michael kiti hi, who is like God tina ahi, Pathen tobang koi ham tina ahi. Amin jeng jong hi. Chujongle, chonsetna agilou pen pa chu, Revelation a chu, symbolic terms a chu dragon tia asei, hichu Satan tina ahi. Chutobanga chu chonphatna lama aphapen pa Jesu Christa jong chu prophetic terms a chu Michael tia ahin seina ja khat jong hintin. Chule hiche Michael hi hoitah a ivet ding ahile, adinmun, aumdan ho jouse hi Jesu Christa tilou adang alhing jou khatcha umlou ahi. Daniel bung 10 chang 13 na chu ivet ding ahile, vantil pipui ho lah a khat Michael ati. Hia chu hiche Bible chang ho sim teng le mi tamtah in vantil ho lah a khat ati jeh chun vantil ho meimei dan in angaito uvin. Ahinla hichea khat kiti pen khu Hebrew pao a echad kiti. Chu khu alom, alom lah a khat tina ahi. Hichu ipi vetsah em tile, Pathen hina hi Bible a sei teng ahile echad ti hi aman jing Hebrew pao a. Hiche jong chu Daniel bung 7, sorry, bung 10 chang 30 na akimang. Hia chu hiche Pathen kiseina mong mong hina pa chu kilang ahi. Ahile hiche Michael chu hung dingdoh teng le, phat gentheina phat khat hung lhung ding ati. Hia chu hoitah a ivet teng ahile hiche gentheina phat hi after probation close ahi dan chu hi. Hoiya pat a hung dingdoh ham Michael hi, athutanna mun a kona hung dingdoh ahi ti chu kilang ahi. Ahia chu Pathen adin teng ahile thutan dinga adin jing dan Bible in kichehtah in asei jing ahi. Isaiah bung 3 chang 13 na isim teng ahile, Pakai chu thutan dinga dingdoh tai. Alaltouna atou tan, amite thutan dinga ding tai, ati. Pathen adin teng le thutanna a kona ding mong mong ahi dan kimu ahi. Revelation bung 14 chang 1 na a chun, kelngoi nou chu Zion mol chunga chun ading ta, adin kamun ati kit in John in. Hia chu hoitah a ivet teng ahile, thutanna mun a pat a ding ahi dan kimu chu ahi. Ipi thutan ham? Ivet teng ahile Daniel bung 7 chang 10 chu ini sim tauvin, Daniel bung 7 ini jil lai uvin. Daniel bung 7 na chu ivet teng ahile, Daniel chun vana thutanna umdan amu ahi. Mihem chapa meilom a kona hunga, gululai umpa angsunga hung kipuilut na thutanna kipat dan chu asei ahi. Lekhabu jouse phang tauve ati ahi na. Hiche thutanna pen jong chu tua bung 12 isim nauva hi, hiche thutanna phat chu kichai a, Michael, Jesu Christa chu dingdoh ahi. Jesu in tua thu atan jing dan, investigative judgment tua hi vana che dan kimu ahi. 1798 jou a kipat na chu. Lai Rom bung 8 chang 34 na seina hi ipi sei em? Thenmo chansah a koi ham? Athi a, achungchon cheh a, athi lah a kona kaithou a um Christa chu ahi. Ama Pathen jet ma touvin, eiho ding eitaopeh jing uve, ati. Intercessor, ahilou intercessory work hi Christan van houbung a Pa koma eiho dinga atoh jing ahi. Chule Hebrew bung 7 chang 25 na ahung sei kit in, hijeh chun ama vanga Pathen kom nailut te ho chu taopeh dingin ama ahing jing jing e, ati kit in. Hoitah a ivet teng ahile, Christa chu eitaopeh jing, intercessor ahi dan pa chu kichehtah a photchin. Hiche intercessor work atoh hi, atoh jom jing lou ding ahi sopi teho. Khatvei teng le hung kichai ding. Hiche hung kichaina phat chu Daniel bung 12 na pen hin ahin komu a, eijilsah u ahi. Hia chu Michael ahung dingdoh teng le, ahung dingdoh jou jou teng le chun phat hahsa um pai ding tina ahi. Hiche phat hahsa pen hi ngaidamna um thei talou ding. Akisih nom hon kisihna phat hithei talou ding hiche phat hi. Hia chu phat gimnei tah ahin sopi teho. Hiche phat ahung lhun a, Christa kom ibel theilouna diu phat ahung lhun masang ahi. Tu hi Christa kouna san phat chu ahi. Tu hi Christa ojah phat chu ahi. Ama dinga kipehlutna phat chu ahin. Leiset nopsahna jat chom chom, leilung ngaina jat chom chom eiho peilhah a, kineosah puma kisutheng a, Pakai angsung ibel phat chu ahitan ahi, sopi teho. Daniel bung 12 na pen hi hung lhung vah jep ding ahi tua ahi. Phat chesa ana kisei ahipon tua pen hi, hiche ahung lhung ding chu hinalai ahi. Chule hiche Michael ahung dingdoh a, thutanna ahin kha kha teng le chun, hichea sohcha ding ho chu koi ham ti teng ahile, lekhabu a min kisun jouse chu kihuhdoh tei ding, ati chu la. Hitia ivet teng ahile, van gam chu ivet teng ahile, lekhabu a hi Pathen mite kimelchihna kimu soh kei. Lekhabu khatna chun hinna lekhabu kiti. Hiche hinna lekhabu a chu Pathen, Mose in jong ana sei, Exodus bung 32 chang 32 jong chu isim teng ahile, Pakai hinna lekhabu a kamin chu noimang in ati. Kamite nangaidam lou ding ahile, ti ho chan gei ana sei. Chule hichu hinna lekhabu hin anina chu, hetjingna lekhabu kiti khat hi um kit e. Hiche hetjingna lekhabu a hi, guhthim a itoh ho, ihinkho, ichanchin ho jouse, ijakai jouse hi, van Pathen hiche lekhabu a hi jihlut soh kei. Hia chu hiche van gam a dinga eiho database itiu khat chu ahi. I data jouse um soh kei, Pathen ahetlou khat cha. Hiche lekhabu hi vet ding ahile, guhthima ichonna ho ahung kiphondoh a, kisihna neilou beh a, santhei dol lou beh a hinkho iman kha diu hi, iti lainat um hitam. Hichun hoitah in kingaito hitiuvin. Tulai a nehguh chahguh bol, guhthima Pathen dou, chonsetna ibol ho, ilungthima thenlouna inei ho, hiche jouse van Pathen ajihlut soh kei. Pathen anga akisel thei imacha umpon ahi. Pathen thu ihet jingsa bang uvin. Hijeh chun hiche phat hi ahung lhun masanga hi nasatah a tua hi ikisem phat u ngai. Ihet diu khat chu hiche Book of Remembrance, hetjingna lekhabu a kisun ho jouse hi Christa ngaidamna ichan teng uva le, ithilpha bol ho jouse chu Pathen hetjing intin, ithilse bol ho jouse chu Pathen anuimang ji. Hiche teng le chun Christa hinkho thah imanna pau chu hung kipan thei kit e na. Hijeh chun lungneo ding ahipoi. Mi tamtah in Book of Life, ahilouleh Book of Remembrance um ho jeh hin, lunghimona jat chom chom nei uvin. Iti dan a hito chu kisun a hito chu iti. Mi tamtah in ngaidan jat chom chom nei uvin le. Chu chu ahipoi. Pathen in, Pathen ngaidamna thengtah le tahsan umtah a ichan teng ahile, hiche ho jouse hi Pathen in eiho dinga asuhmang kit ahi. Tekah bang hetjingna lekhabu chu Sam bung 56 chang 8 na David in asei. Malaki bung 3 chang 16 na Malaki themgao asei kit in. Isaiah bung 60 na chang 6 na asei in. Hiche ho jouse hi vangam a chun. Hia chu, hiche hinna lekhabu a um ho jouse chu, hiche probation phat hahsat jou a sohcha ding ho chu hiche kicheh tah a asei hi Bible in. Ahile, chang 3na chun hitin sei kit in, chang 2na hitin sei kit in. Chuteng le, mihem tamtah leivui lah a kijamsa chu hung thou untin, abang bang chu tonsot hin kimlou chang uva, abang bang ma chu tonsot geiya kijumso ding le, vetset a um dinga hung thou ding ahiuve, ati. Hilai chang 2na hi imu nauva hin, thil gimnei tah khat, resurrection, thokitna loupi tah chu hung lhung ding ahi. Hiche thokitna loupi tah hung lhunna ding hi iti ham iti teng ahile, Jesu Christa aniveina hungna ding ahi, hung lhung pan ding. Hia chu Michael ahung dindoh teng le hin, abana hung um pai ding chu imadang hilou. Leiset a hin boina khohtah um intin, hiche boina khohtah chu sahem melchihna chungchang le Pathen melchihna chungchang a kidouna nasatah hung lhung ding pen chu ahi. Chule vantil thum thupoh, avantil thumna pa thupoh akikhana phat chu ahitai na. Hia chu ngaidamna phat um thei talou ahi. Hiche jou teng le chun, Michael adindohna mun a pat a chu hung kumsuh a, Christa chu mithengte puiya second coming loupi tah chu ahung na ding nikho chu ahi. Hiche second coming loupi tah ahung na ding nite chu le chun, Christa a mithi ho jouse chu chun thokitna loupi, thokitna masa loupi chu chang ding ahitauvin ahi. Hichea ho jouse chu hung thoudoh ding u, Christan asuh loupi ding ahi. Thithei chu thithei lou hitan tin, monmong thei chu monmong thei lou a, keithou a um ding ahitai, ati. Hiche nikho teng le chun, thina gal ijona diu pa chu kicheh tah a Bible chun ahin seidoh kit ahi. Hiche nikho hi ngalal um mama jingin, Bible chu isim teng ahile, First Corinthians bung 15, chang 52, 54 chu isim teng ahile, thina chu amidenna akival lhum tai, ati. Hiche phat loupi tah ahung lhung ding, ngalal um mama jingin. Hiche Bible cha, hiche dinmun a thil loupi tah ahung lhung ding, Bible chang khat chu kasim leu hen. First Thessalonica na chun asei kicheh tah in, Christa ahung ni teng le thokitna loupi tah um ding dan chu Bible in kicheh tah in asei. Ajeh chu Pakai chu ama toh a-o toh vantil pipui ogin toh chule Pathen sumkon gin toh kithoa hung kumlha ding ahi. Chule Christa thisa ho chengse chu thoudoh ding ahiuve, ati. Hiche thokitna loupi tah imu diu kal hi ngalal um mama jingin, thanom um mama jingin hi sopite ho. Hichun, Christa ahung ni ding hi eiho dia kinepna loupi tah. Amavang Christa ahung ni teng le chun, mi chonse a mithi ho jouse, chule Christa ahung ni ding le avat akho le athi ding ho jong um nalai. Hiche ho jouse chu second coming a thou nailou diu ahi. Hiche ho jouse chu kum sang lenggam jou teng le thou pan diu ahiuve. Christa hung teng le mithi ho jouse chu kum sang lenggam a puitou ding, vana kum 1000 um ding chu jou teng le van Jerusalem toh loupi tah mithengte chu kum 1000 jou teng le Christa toh hung kumsuh kit a, hiche teng le chun kum 1000 jou teng le leiset a mi chonse thi ho chu hung thou pan kit diu ahi. Hiche kum 1000 sung mi chonse ho thi a, mi chonpha ho vangam a um kah sung chu Satan kokhuh mong bei a, leiset a sotlha um, ati pet chu hi Bible in. Satan achangseh a chulai leiset a changa lhat ding, lhet ding neilou, genthei tah changseh a lhat ding pa chu, kokhuh mang bei a alhahna ding pa kiseina chu ahi. Hia chu hitia vet teng le chu nikho loupi tah hung lhung ding. Hiche teng le chun, thokitna loupi tah lhun ding dan chu, Daniel themgao in jong, Lhagao Theng a pat a gao ana channa a kona chu kicheh tah a, loupi tah a ahin seidoh khat chu ahi. Ahile, chang 3na chu ivet teng ahile, hichea hi koi hileu, achinga them ho chu van thamjol vah banga vah diu, mihem tamtah adih lama heidoh ho jong chu tonsot geiya asite banga vah diu ahi, ati. Hichea miching ti ho hi koi ho ham? Hiche jouse chun hiche thuguh ahet ding tina ahi. Hiche thuguh chu ipi ham? Daniel lekhabua themgao thu kisei, thu kihil ho jouse, bung 10 a pat ahin, bung 11 ahin, bung 7, bung 8, bung 9, in sim u, ijakai ho jouse hi chu athem ding chu miching ho bou ahi ti. Hiche miching ho hi leiset a intellectual person, knowledge, wisdom jat chom chom nei ho aseina ahipoi. Degree jat chom chom ngah ho aseina ahipoi. Ahinla asei nompi pen chu lhagao hinkhoa kinemsahna neiya, lhagao thu jil ho, spirit of prophecy na nei ho chu asei nomna ahi. Hia chu hitia ivet teng le, nang le kei in nasatah a eiho dinga panmun lentah inei dan u chulai muna kimu thei. Hiche ho jouse chun ahet them diu ahi, ati. Ahile chang 4na chu ivet teng ahile, hia chun Daniel, nangman thu hicheng kisei khu hi khumkhan lang, phat kicheina ding hung lhung kah in molnam khum in koi tan. Mihem tamtah nunglam a lhai touva hetna hung pung tultul ding ahi, ati. Hitobang phat chu phat nunglang peh a hung lhung ding, tulai phat dinmun a hung lhung ding ahi chu. Pakai vantil chun Daniel koma, Daniel, hiche lekhabu hi nasin kha tan. Nang phat a hung hipoi nati. Hichu phat kichai teng le, mi tamtah hi hetna hung pung tultul intin, chung le noi a hung lhai tou diu ahi, sopi teho. Mi tamtah in hiche hi, hetna hung pung tultul ding, chung le noi a mi tamtah hung lhai tou ding ati pen hi ivet teng ahile, scientific knowledge, leiset khantouna jat chom chom, 4G network kahepoi, technology kahepoi, ajat chom chom. Tulai a imanchah ho, khantouna ho jouse dan hi mihem tamtah in angaito hi. Ahinla asei nompi pen chu Daniel lekhabu hi asei nomna pen ahi, sopi teho. Hiche tobang bang khat jong hi, Amos lekhabu a jong ana kisei in. Amos bung 8 chang 12na jong hin, ivet teng ahile, Bible chun hitin asei in, gasim vangvei ta ding kating. Hitin asei in ahi. Miho twikhanglen khat a kona twikhanglen chom khat a kitol leuva, sahlam gamkai a pat nisolam gei a che diu, Pakai thusei holna a, anunglam malam a lhai tou jing diu, ati. Pakai thusei holna a anunglam malam a lhai tou diu, Amos phat lai a asei. Chuti chu Daniel themgao jong hi, chung le noi a lhai tou a hetna hung pung tultul ding ati pen hi, mihemte hon Daniel lekhabu, Bible, Genesis a pat Revelation, Pathen thu hi chung le noi a ahin phet tou a, ahin hol le ding dan, Pathen thu hung khantou ding dan hi nasatah a ahin sei nomna pen chu ahi. Hia chu tahbeh in Daniel lekhabu hi 1798 masang sese chun mystery, thuguh kisel ngen ahin, koiman hethem thei pon ahi. Hia chu 1798 masang sese a chu Daniel lekhabu a kisei jouse guilhung suhkhei nailou ahi. Then 1798 joh a kipat a vang hi 90%, ahilou 95% tobang tiu te, ti hi guilhung ahitan. England a konin expositor tamtah ahung doh uvin. Middle East a konin Joseph Wolf kitipa ahung doh in. South America a konin Manuel Lacunza kitipa holoi ahung doh in. United States a konin William Miller holoi kiti ahung kondoh uva, themgao thuhil nasatah a ahin chepi a ahin hil u ahi. Hia chu Pathen thu hetna chu hung khang tultul a, hung pung tultul jing. Daniel prophecy study hi nasatah a hung min che tan ahi. Hia chu hitia ivet teng ahile, Jesu Christan Matthew bung 24 chang 15 na ana sei. Daniel themgao thusei mun thenga din namu teng le asimsim a, asimsim an he hen, ati pen chu, hiche phat chu ana guilhung ahi. Pathen thu hetna chu agil mama jing tan ahi. Hichu mihon ahin hil a hung chepi dan chu ahi, Daniel lekhabu hung khantouna, Pathen thu hung kihetchetna chu ahi. Ahile hiche jou jou hin, Daniel jong hichu, kei phat a lhung ding ahipoi ti tobang hin Daniel jong akihethem tan. Phat nunga thil lhung ding ahi chun Daniel in kicheh tah in lungmonna anei. Amavang, abana chang 5 na kiseina ahin, a vision chu asei jom be in. Bung 5 chang 5 na chun gave le. Chujouvin Daniel kitipa keima kaven ahile, vetan, michom ni ma ahung ding kit lhonin, khat chu vanung panglang khat a dingin, khatpa jong chu vadung pang langkhat ma ading e. Hichun ken jong tupat bu nem a kivonpa, vadung twipi chunga dingpa jah chun kasei in, hichan thil kidang ho kicheina ding chu phat itih chan lut ding ham, katia ahile, vadung twipi chunga ding tupat pun nem kisilpa chun akhut jet lam le veilam min van lam asangin, ama chu atonsot a hingjingpa min a akihahsel in kajan. Hiche hi kum khat, kum ni chule kum keh khat hiding ahi. Daniel in a vision amuna hin, vadung pam a adinna hi min phah kit in. Hiche laiya vadung ati pen hi, ivet ding ahile Daniel bung 10 na pen chu Tigris vadunga vision ana mu pen chu ahi. Hiche vision ho jouse hi ana hung ki continue soh kei ahi. Ahinla chulaiya bung 12 chang 5 na a vadung lui, vadung panga adin ati pen hi Hebrew pao chu Yair akitin. Hiche Yair kiti pen hi Tigris vadung seina hilouvin, Hebrew pao chu Nile vadung joh seina dan in akilang e ti pa chu scholar hon aseina chu. Hiche ni ipi vetsam, Pathen in Exodus ati, Egypt a kona Israel chate ahin huhdohna, twipi san ahin galkaisah dan chu kimun. Hiche man chu phat kichei teng jongle Christa in amithengte loupi tah a hiche leiset boina a kona ahuhdoh ding dan chu kicheh tah a kinepna loupi tah chu eimusah uvin ahi na. Hiche thil kidang tia adoh pen hi Daniel bung 11 na a kimu ho, bung 7 le bung 8 na a kichen dia kimu ho, themgao thil ho jouse aban ban cha ahin jil ho chu boncha asei soh keina chu ahi. Akineo pa pagan, papal Rome thaneina pen chu asei nomna pen chu little horn power chu ahi. Hiche little horn power hi 1798 a phat khat ana kichai. Hiche phat sung ana kichai chan gei pa chu kum khat, kum ni, chule kum keh khat tia chulai mun a hi bung 12 na hi avel a ahin sei kit in. Hiche pen hi Bible mun tamtah a kimu in, hiche phat khat, phat ni, phat keh kiti pen hi abailam tah a sei dinga chu kum thum le keh, hiche kum thum le keh chu ni 1260 ahin. Hiche pen chu kum 1260 kiseina ahi. Hiche Dark Ages phat lai, AD 538 to 1798 chan. Hiche phat sunga little horn power, little horns, akineo pa thaneina phat sung chu aseina ahi. Hia chu, hiche phat sung sese chu Daniel bung 7 na a jong kicheh tah in ina mu uvin. Hiche phat sunga chu Catholic in ichan geiya Pathen taitomna thu seiya, ichan geiya Pathen mithengte suhgenthei a, ichan geiya Pathen dan thu adou ham ti chu papacy chanchin ho chu prophecy a ina jil soh kei uvin. Hia chu Daniel lekhabu ajona pen a hi vantil chu Daniel in avel a adoh kit e. Hijeh chun vantil jong chun phat kichai ding chu hijat chu ahi tia avel a ahin sei kit e. Ahile aban chu iga sim kit ahile, hichu prophetic time amasapen a kisei pen hin bung 12 na sunga amasapen pa hi. Anina pa hi hung lut kit diu ahi. Chule mithengte tah khat akithe cheh suh teng achaina hung phat le thil ijat hi kimolso ding ahi. Jeh chu kaja nan ahivang kahechen poi, ati Daniel jong chun. Chuphat in ken jong kasei, Vo kapu, thil ijat hung konna ding hi ipi ding ham tia kadoh le, Daniel chun hetbe nom cheh cheh adoh adoh jing vang ahile, vantil chun ajona ahin donbut, Daniel, phat kichai, ajeh chu thu hi khumkha na kibol suh ahitai. Ajou a bung 4 na, chang 4 na in sim tobang uva chu thu hi khumkha na kibol sa ahitai. Hichun chen lang, phat kichai kah na dinga, phat kichai tah kah dinga hiche hi mol kinam ding ahitai, nanga ding ahitapoi, atina ahi. Mi tamtah amaho le amaho kisutheng uva, kisop theng diu, kisop bang diu, chule kisop ngimsel diu ahi. Migilou ten vang ahetkhen thei himhim lou diu. Miching hon vang ahetkhen ding ahi, ati. Matthew bung 24 chang 15 na Jesu in Daniel themgao thusei chu mun thenga din namu tin asim sim an he hen ati banga chu. Chulaiya phat kichaina time prophecy, ahilou le themgao thuhil, Daniel lekhabu a kisei jouse hi miching ho bou in ahetthem in, migilou hon vang ahetthem thei mong mong lou ding ahi tia vantil chun Daniel koma kicheh tah a asei kit ahi. Hijeh chun Daniel lekhabu hi mo jil jil thei, mo hetthem thei thei ahipoi ti vang chu kicheh tah a ihetdoh thei chu ahi sopite ho. Hijeh chun Lhagao Theng kithopina bou, Pathen thu hetnom tantan na bou inei teng le bou, Pathen thu giltah hi hiche lekhabu a kona kimudoh thei chu ahi. Phatnung mite ho dinga kitoh mong mong lekhabu khat ahitai jeh chun, inol thei u, imoh koi koi thei u ahipoi. Ha sima isim uva, ihinpi uva, suhchatna inei teitei diu ti pa chu ahi. Tahsan kibulphuna suhattu khat chu ahi, Daniel lekhabu hi. Tantih neilou a kibol pumgo thilto kilahdoh a pat le, mibah gam a pang thet umtah kitundoh a pat, nikho 1200 toh, chule ni 90 um nalai ding ahi. 1290 ti chu chulai hung um ta chu. Masapen a chu 1260 hin, tua hi 1290, ni 30 kibe tina ahi. Ahile, koi hijongle nikho 1230 le ni 35 a, ngah doh a, hiche a hung lut ho, hung lut thei pa chu anom ahi, ati kit. Chuin time prophecy a chom beh ahung kisei tan. Daniel lekhabu a ini jouse chu nikho 1260 sung hi jing in. Ahinla hiche pen a hi, Daniel lekhabu jona pen a hin, nikho 1290 le 1335 ti hi ahung kisei tan ahi. Hiche time prophecy hi, Daniel bung 7 na ho, bung 8 na ho, ahilou le, ajou a, chang 7 na isim pen u, kum thum le keh kiti, time prophecy 1260 day hetchet be na dinga, hiche hi avel a hung kisei doh khat ahi ti chu ihet them diuvin kasei nom in. 1290 days le 1335, hiche thudoh hi ivet teng ahile, tantih neilou a kibol pumgo thilto kilahdoh a pat le mibah gam a pang thet umtah pa kitundoh a pat ahin ti. Hiche Pathen houbu attack kibol dan aseina ahi. Pathen muntheng suhsetna itia hung um pan ham ti chu kiseina ahi. Pathen muntheng suhsetna ahung um patna le pumgo thilto ho jouse ahung kilahdoh patna kum chu akisuhna ahile AD 508 kum chu ahi. Hia chu hiche hi French lengpa Clovis kitipa hi Catholic tahsanna a hung kiheilut ahi, hiche kum a hi. Hiche pa hung kiheilut a kipatna hi houbung le sorkar kipumkhatna hi hung kipan ahi, hiche a patna chu. AD 538 pen chu ahi ahile, Justinian in officially a Pope of Rome kitipa chu houbung a dinga, alubuh momo dinga atundohna kum chu hin 538 hi. Ahinla hiche masang peh a 508 kum pa hi ahile, Pathen muntheng suhsetna ana um pat dan. Aban tah le, pumgo thilto lahdoh a ana um pat dan. Na, van houbuh, Pathen muntheng, sanctuary message taute. Ana kidou patna pen chu 508 AD, Clovis lengpa Catholic a hung lut a pat a ana kipan ahi. Hia chu, Daniel lekhabu mun dang hoa ini jil lou beh u, bung 14 na pa hin themkhat ahin seithuh diu a. Hia chu, hiche mibah gam a thet umtah pa hung kitundoh a pat chu ahin sim pat ahile, 508 a pat a chu ahin sim pat ahile, 1290 days chu 1798 kum a kichai. Hichu akineo pa thaneina akichai kum mama chu hi kit ahi. Na, aban tah le, 508 AD kum a pat a chu ahin sim pan kit ahi, ahile, 1335 chu 1844 a kichai kit ahi. Hiche phat sunga hung lut ho chu, hiche phat ngahdoh a hung lut ho chu anunnom ahi, tia Bible in asei. Hia chu ita vet teng ahile, phat sotpi tah hi, Pathen thu hi Dark Ages itiu phat lai chu dou a ana um a, thutah hi mi tamtah in ana het thei talou. Bible thu hi ana ki-em a, Pathen thu hi koima ana het thei lou ahi. Hijongle ipi thil soh tam? 508 a pat a, 1335 ahung kichai kum chu 1844. Hiche jou a kipat a chu 1844 kum a chu ipi thil hung soh tam ti teng ahile, Pathen lekhabu, Daniel lekhabu, prophetic study kiti ho hi nasatah a hetthem theina ahung um tai. Hiche a kipat a chu, 1844 a kipat a chu second coming chungchang thu, Jesu Christa niveina hung kit ding pa hi nasatah a hung kilhangphong sap ahi tan ahi. Hiche hung kilhangphong sap a tuchan gei gospel kipan thupha hi vannoi leiset char jeng jung a ache jing lai tai na. Hiche phat ngahdoh a lut ho jouse chu anunnom ahi. Ahitia Pathen in galjona loupi tah apeh dan chu aseina ahi. 13 na, ahin phat kichai kah a din chetan, nakicholdoh a, nikho jouse kichai ni le, nangma dinmun dia nakipehna muna chu nadin ding ahi, atia, chang 30 na chu, vantil chun Daniel koma hitia chu asei. Nakicholdo tam, ati. Hichu sopite ho, hitia ivet ding ahile, Daniel lekhabu hi aloupi mama jingin, lhu alut mama jingin. Hichu Pathen thu hi ngaito ditdit na, sim ditdit ding hi Pathen achate akouna chu ahin. Mi tamtah in hiche Daniel lekhabu hi sim ji hetalou. Eiho khanga ding hitapoi. Eiho phat a ding hitapoi tia houbung tamtah khel tam ahi. Ahinla Pathen thu hi ivet teng ahile, aloupi dan, agil ji dan, akimu cheh cheh jing. Khang thusim jouse, ama thusah lou a hung um dan. Kicheh tah in, Daniel lekhabu hin, kicheh tah in Pathen hi thunei mong mong, leiset tolpa ahi dan chu kicheh tah in eimusah uve. Jesu Christa hung ding ahi sopite ho tua hi. Jesu Christa niveina hung ding ahi. Aniveina hung kon chan a thilsoh ho hi Daniel bung 12 na in kicheh tah in avel a ahin seidoh kit chu ahi. Tulai phat nunung hi ivet teng ahile agimnei mama jing tan. Tulai natna hi sijat chom chom, ahilouleh political situation ho ivet uva, leiset dinmun ho ivet teng uva ahile, imacha hi asohsa um tapon, ningnoh um mama, leiset jong kiningtal tan ahi. Hiche phat laitah hi, Daniel lekhabu le Revelation kiti ho hi kinepna loupi tah, i future u, imakho a ipi hung lhon nom ti ho chu kimu thei ahi. Hijeh chun tucha jing hitin itahsan nau hi, tunia pat in panthah la kei hitiuvin. Christa ahung ni teng jongle, ini ngadoh lou uva, athi a ini panthah tau jongle, ahilouleh, ithi lou uva, Christa hung ni chan gei ini dam nalai uva jongle, itahsan nau hi, adih mong mong, aphotchetna mong mong kimu ti pa chu, Daniel lekhabun tunia kicheh tah a eimusah u ahi. Hijeh chun athupi mama jingin, tunia hi, itahsan nau kisohchet uva Pakai lam ibel diu ahi ti hi, avel a tuni Sabbath School lesson a phat chomcha ijildoh chu ahi. Kipa mama jingin, phat chomcha ini jil nauva, Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, thinglel tah le mol tah a hung kiseidoh ho hi, Pathen Lhagao Theng in ilungthim uva amanchah a, thu sei theina dingin eiphungvuh peh u hen lang. ATM a dingin taona hin mang jing uvin lang, viewer ho, chuteng le athu ngai ho jousen. Hiche channel hi nasatah a hung khantou a, inam pumpi a Pathen thu hung machal jing theina dinga itaonau ahi jingin. First quarter 2020 a pen chu tuhin kichai thei tan. Daniel lekhabu ihin jil nau uva pat a, ajo chan gei ihin jil nau hi, thil tamtah ijildoh diu tahsan umin. Tua hi quarter, second quarter thah hung lut ding hitauvin. Sabbath ni ho jong houin kikai thei lou mai thei ahin. Ipi jongle houin kai thei kah sunga jong hi, hiche lai pat a hi, Pathen thu abanban ihin jil jom diu ahin. Next quarter teng le, lekhabu thah ini pat kit diu ahitan. How to interpret scripture. Bible ipi ti le them ding ham, Bible ipi ti het them ding ham ti chungchang, quarter khat sung sese ini jil kit diu thanop mama jingin. Hiche teng le chun kimuto kit hitiuvin. Pathen in dam le bit kei a eiumpi soh kei thei uvin, kimu kit kahse uvin eiumpi tauhen. Kipah e.